2024 keparap sar Khorsing Hanse. Aphrangsi nangliphan Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro pen lammet akardom ning aklong pen nangpajir-iklo, kardom. Sir, nangli Karbi akhei apharman Karbi lammet kepachanji aphan ajo anerlo kaike dode sangse kachepaduk pen Karbi, Assamese, English amek kapachor pen ningkan 2020 aningkan isi dictionary paklang pen pini Karbi Anglong chot kalisi Somindar adang along rat aphan isi kethetang avarsai thopon. Pini arni joike pen laptop, computer along online pen anta kelong avarsai ipon. Lapen Karbi atum aphan ta cheparokahi meme asai nangli pachun pon. Nangli ketok kelang anatthu kachepaduk kruk ajok ningkan 2023 Doctor Biresh Kumar Barua College Award chepalonglo. Nangli Nagaon rongsopi along bangso Doctor Biresh Kumar Barua College Award kachepalongdun ke Langpher havar arat aphan lapen Karbi Anglong arat aphansi nongme kevan pilo. Anparta pini nangli ketok alunjir Somindar angkangpi along kejuiphun lake nangliphan chorori uri lapen nangli ketok kelang anat apor kepisit angbong pen Volongkom Aji havar along toklang anatthu paphrangdun nangji pu pen osomar atum aphan lapen rap thanbang atum aphan kethan kemum bidi suri kepidun pen nangli lut thekser athanbang anong-e kachepalongdun thek lake nangliphan choro-vek nangji. Anparta methang lammet pachan nangji pu kamatha pen Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro along bidisar arpu nangdodun pen kaike bidi sore nangkepidun thek ke ning aklong pen kurvangthu nangpajir-iklo. Lapen nangli son kethek kere abangphu Langpher havar along kedo ke Langpher havar aphan isi kopai keme pusi hok-iklo. Nangli ansose Karbi alammet kepachanji aphan, keklem kedam thekji aphan, Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro pen Arnam along hirjume nanghangpilo, klemme damne sirkep sirkep, tharlepna pharo sirkep. Meiphu Sarojit Terang, Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro, chunbang Sar Sanjoy Tokbi, Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro. Lasi Sar Khorsing Hanse aphan karchuji Sar EM Madhuram Tokbi sar aphansi arpu pilo.